Samoa, omaia se i o tatou tapuai i le Atua. O ai ea le tagata ua manao i le ola, ia tele ona aso ia iloa ai e ia mea lelei? Aua ne i tautala lou laulaufaiva i upu leaga, ma ou laugutu ne i tautala faaoleole. Ia aloese i mea leaga, ia faia mea lelei. Ina sailiili atu ia i le filemu ma tausisi i ai. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. E tatala atu o matou loto nei, se i aiaina ma uluulu matafolau e le mafanafana o lou alofa, ma apepeleina i matou e lou lava Agaga sa e tonu ai la matou sauniga nei. O la matou uluai tatalo lea e ala lava ia Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i Lona viiga e 24, 24 le pese o le a tatou pepese ai. O le faitauina o le Tusi Paia O le a maua le tatou Tusi Faitau i lenei taeao mai le Feagaiga Fou. Tusi na tusia Faiaugalia o Luka o lona mataupu e 5. Ae o le a ou faitauina mai le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 11. Luka o lona mataupu e 5, o lona fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 11. Faafofoga maia i le faitauina o afioga a lo tatou Alii. Ua tu o ia i le auvai o le vai o Kenesareta, ua fetuleni mai foi le motu o tagata ia te ia e faalogologo i le afioga a le Atua. Ona silafia lea e ia e vaa lua ua talanai i le auvai, a ua oo ese ai le aufaiva ua ta o latou upega. Ona maliu ae lea o ia i le tasi vaa, o le vaa lea o Simona, ma faatoga atu ia te ia, ia faaitiitia atu le vaa nai le auvai. Ona nofo lea o ia i lalo ma aoao atu nai le vaa i le motu o tagata. Ua uma lana lauga, ona fetalai atu ai lea o ia iā Simona, Inā tuutuu atu ia i le loloto ma tuu ifo ai a outou upega e maua ai ni i'a. Ua tali mai Simona ia te ia, Le Alii e, ua atoa le po o tigaina ai matou, e leai ni mea na maua. A ona o lau fetalaiga ou te tuu ifo ai le upega. Ua uma ona latou faia o lea mea, ona latou siomia lea o le aui'a tele lava, ua masae ai lo latou upega. Ua latou geno atu i o latou o i le tasi vaa, e o mai e fesoasoani ia te i latou, ona o latou o mai lea, ua faatumu i latou e vaa uma e lua, ua tali gogoto ai. Ua iloa e Simona Peteru, ona faapaū lea o ia i vae o Iesu, ua faapea mai, Le Alii e, inā maliu ese ia atu ia oe ia te au, auā o au o le tagata agasala. Auā ua ofo o ia atoa ma le i latou uma sa ia te ia, auā o le aui'a ua latou maua. Ua faapea foi Iakopo ma Ioane o atalii o Sepetaio, o i latou ua faifaiva faatasi ma Simona. Ona fetalai atu lea o Iesu iā Simona, Aua e te fefe, e amata i nei ona po ona e maua tagata. Ua tuta o latou vaa, ona latou tuua ai lea o mea uma, ae mulimuli atu iā Iesu. Ia faamanuia tele mai le Atua e ala i le faitauina o Lana Afioga Paia, ma ia faamalamalama e Lona Agaga le uiga loloto ona o Iesu. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. O le a maua se manatu e taitaiina ai tatou i lenei taeao mai le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Fou, Evagalia a Luka lona mataupu e 5, ae ou te fia faaaogaina se vaega o le fuaiupu e 10, ou te toe faitauina e faapea, Ona fetalai atu lea o Iesu iā Simona, Aua e te fefe, e amata i nei ona po na e maua tagata. O le manatu autu o le lauga, o le upega a le Atua e tautau ae fagota. Ua tatou saa i maaomalie ae oaoa i faleseu, ina ua vaavaalua lo outou soifua ma lo matou ola e le tofa manino a le Atua Soifua. O lo o ua topule i so tatou olo pulematagi, ona o se faanonogamanu ma le faautugatagi, auā lo tatou Tapaau e afio i le lagi. Ua tala pasina ai nei le aso. Fai mai le manatu autu o le lauga, o le upega a le Atua e tautau ae fagota. O le fesili, fagota faapei? I totonu o Palesitina i taimi o le galuega talai a Iesu, e faaaogaina e tagata faifaiva upega, e pei ona molimauina mai i tusitusiga fai Evagelia a Luka. Na faaaogaina foi e Iesu le vaa fagota e fai ma pulelaa e lauga atu ai i tagata ma fafagaina ai o latou agaga. Ae tatou te maofa foi i le gagana faafaifaiva na faaaogaina e Iesu e valaauina ai lona ausoo, ou te faia outou ma faifaiva i tagata. Ae faapefea le valaauina o Peteru? Aua e te fefe, e amata i nei ona po ona e maua tagata. O le tusi lea ua faaauau i ai manatu o le Failauga, o lo o talanoa ai le tusitala i le gataifale o Palesitina. Ae se i ou toe faatepa oe i talafatai o Samoa lou atunuu pele ma ona laufanua. O le upega a Pili e tautau ae fagota. Ua ou faaliliuina, o le upega a le Atua e tautau ae fagota. Ou te ola ae, ua taunuu upega e pei o Tili, Atoa ma upega e tatao i aloalo. O upega foi ia sa faalagolago i ai aiga taitasi i lo latou fofoga taumafa, atoa foi ma le matatao ma le fana mamei. A o le faiva lenei o le alo atu, o se faiva e sili ona faigata. E faalagolago i le malosi o le tautai ma lona soatau pe a tuli le igafo. E tele faafitauli o lenei faiva e pei o le feagai ma le vevela o le la, aua e leai se mea e alofaga i ai. A oo foi ina afatia e matagi ma timuga, o i ina foi e iloa ai le tautai matapalapala. O se faiva e tofotofoina ai oe, pe lava lou onosai, pe i ai sou faamoemoe, lou faapalepale ma lou toafilemu, ae mataitu mea uma i le alofa i le tapuaiga a le aiga o faatali mai. O lenei faiva e te le alu i se faleaoga e te aoga ai mo lou tomai. Atonu o le ala lea na faaaoga ai e Iesu le gagana faafaifaiva e aoao atu ai i ona ausoo e uiga i lo latou valaauina. E le i o le ausoo o Iesu i se aoga faafaifeau e aoao mai ai tu ma aga o le galuega talai. Na aooga lava i le polofesa o mea uma e ala i le vaai ma le faalogo iā Iesu. O le gagana foi o lo o faaaoga e Iesu, atonu e faigofie ona malamalama i ai tagata Eleni ma tagata Iutaia, aua o le toatele o i latou sa ola ae i faigafaiva. Ae sa i ai foi faafitauli i nisi o le aufaifaiva e pei o Simona. Fai mai le tala a Luka ina ua maea le lauga a Iesu na fai mai luga o le vaa o Simona, ona faatonu atu lea e Iesu, ia tuutuu le vaa i le loloto ma tuu ifo ai a outou upega e maua ai ni i'a. Ae fai mai le tali a Simona, le Alii e, ua atoa le po o tigaina ai matou, e leai ni mea na maua. E foliga mai i le vaai a Simona, e le i alu Iesu e fagota. E foliga mai o lo o fesiligia e Simona pe faapefea ona faatonu mai e le tagata e le i fagota le tautai o le gataifale o Kalilaia e taumateina. Na suia lagona o Simona ona o nisi o vavega na faia e Iesu e pei o le faamaloloina o le tinā o lona toalua. O le ala lea na ia faapea atu ai iā Iesu, ae ona o lau fetalaiga, ou te tuu ifo ai le upega. E ui lava i se lagona augatā sa iā Simona, ae na toe faatumulia lona loto i le fiafia ona o le tele o i'a ua maua. E i ai taimi tatou te lagonaina ai le lagona augatā e pei o Peteru ma Simona, ona o lo o e ola masalosalo i lou valaauina ma lou le talitonu i le upega a le Atua e tautau ae fagota. O le upega o le Atua ua sili atu i le 2000 tausaga o tautau i le vateatea, ae o lo o fagota pea. E pei ona faatautauina Keriso i luga o le satauro, ina ia maua ni faifaiva se toatele latou te tataoina le upega a le Atua. E manaomia e Iesu ni faifaiva e le augatata e tuutuu le vaa i le loloto ma tuu ifo ai le upega. Manaomia foi ni faifaiva faamaoni, onosai, faapalepale, loto maualalo, agamalu, tausaafia ma le alofa. A maua uma la e le aufaifaiva nei uiga, ona tatou faapea ane lea, e moni ua mautu le vaiavea ma le lauti le putea, ua tea i le lagi le fetutai-matagi. O le fesili, aisea? O le tali, aua o lo o tautau ai le upega a le Atua ae fagota i le lalolagi. Ioe, Samoa ma le tatou tapuaiga i lenei taeao, a lea ua sasaa ina uma mai le faatamasoaliiga a le Atua e ala ia Iesu Keriso Lona Alo pele e toatasi, na faalavaaau, na maliu i luga o le satauro, na tanumia i le tuugamau, na foa i le papa, na toe soifua manumalo mai i le aso tolu, ua afio ae i le lagi, o lo o nofo i le itu taumatau o Lona Tama e fautua mo i tatou, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Fai mai le tatou Matua, o le upega a le Atua e tautau ae fagota. Ia manuia lau faafofoga, ona o Iesu. Amene. O le a tatou toe pepese atu i le Atua i Lona viiga 123. 123 le pese o le a tatou toe pepese ai. Sa tatou faasaga atu i a tatou tatalo. O le tatalo o le faafetai, tatalo o le faatoesega, ma momoli atu nisi o tatou manao. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua o le ola, le Atua na e tosi ma faataoto le faavae papa o lau foafoaga paia. O lou mataisau ma lou alofa tunoa ua tupoupou ai lou finagalo i lenei lalolagi. Le ala lea o le matou faasifo i lenei taeao, le Atua lo matou Tama, se i o matou faamanuina ma se i o matou faafetaia lou alofa ma lou agalelei, aua ua tala mai e le lagi le mamalu silisili ese o lau afio, ua faaalia foi e le vanimonimo au galuega mamana. O au galuega mamana ia, lea ua matou molimauina i lenei taeao, ina ua alafai mai lou atunuu, ua tala foi puipui o lou malumalu. Matou omai se i faafoi le viiga ma le faafetai i lau afio, aua ua tatau ma onomea lea ia te i matou. Se i o matou sulaina ai le alofa ma le faamaoni o lau afio pe a matou tepa i la matou savaliga. Tele faigata ma puapuaga sa matou uia mai, peitai o lou alofa ma lou agalelei ua matou aulia mai ai i lenei taeao fou, le Atua lo matou Tama. Faafetai i lau faasoa i lo matou ola, faaoloaina ma faagagana ma saunia ai i matou i a matou feau ma galuega masani o le aso. Faafetai i le tapuaiga a lou atunuu. E ui ina matou nonofo i lenei itu o le lalolagi, le Atua lo matou Tama e, ae faafetai i lau afio o lo o e tausia pea i matou i ou aao agaalofa ma ou aao agalelei. Matou faafetai i au faamanuiaga le Atua ua matou maua i le aso ma le aso. Matou faafetai i le Atua lo matou Tama e, ona o avea lava lau talalelei ua mafai ona matou fesootai ai. Matou faafetai foi ona o lenei alaleo ma lenei TV ua mafai ai ona fesootai ou tagata i lenei lalolagi, le Atua lo matou Tama e. Ia le Atua lo matou Tama, matou faafetai ona o lau Afioga pei ona matou faalogo i ai i lenei aso, e tapena ma timai ai i matou, e saunia ai i matou i lo matou ola faaleagaga o matou feagai ma faigata ma puapuaga o le ola. Matou faafetai i lau afio, ia, o lo o solo lelei pea la matou folauga o matou i ai i le ogatotonu o lenei tausaga. Ia, le Atua lo matou Tama e, matou te talitonu e le lava a matou upu matou te sulaina ai le alofa ma le agalelei o lau afio, ae tau ia o se mea e iloga ai lo matou agaga o le fia faafetai i lau afio. Ia tumau i lau afio le viiga o le faamanu ma le faaneetaga e le aunoa. Paga lava lea le Atua lo matou Tama, ua se toa lava ma lau afio e faafofoga i o matou leo. O i matou lava o se fanau e aga pea i le sala, e faia pea o matou loto i aso uma lava, matou le mulimuli e tusa ma au poloaiga ma au fetalaiga le Atua e, ua uma ona e faataoto mai e ala i lau Afioga Paia, e tapena ai lo matou ola le Atua, a o matou feagai ma faigata o le ola. Le Atua lo matou Tama, faamagalo le tapuaiga a lou atunuu. O a ni o matou aleu ma ni faaletonu le Atua e, o a foi ni auaunaga ua le tusa ma lau silafagati, ua matou o atu lava ma le loto maualalo, Tama, ia e agalelei, faamagalo la matou ifoga nei. Ia avea se mataua o le toto o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, e mamā ma magalo ai i matou uma lava. Le Atua lo matou Tama e, Agalelei mai lau Afio i la matou sauniga nei, ina ia faauuina e lou mana la matou faalogo, aemaise foi o ou viiga pei ona matou lagiina, ina ia maualuga ai pea se viiga o lau Afio, le Atua lo matou Tama e. Le Atua lo matou Tama e, ua e silafia mea o tutupu i lenei vaitau. O le matou tatalo, galueaiina pea le mana o lau Afio, ina ia mafai ona fulitua le atunuu i le leaga, a ia faasaga atu e tautua oe ma lou lava Malo e faavavau. Le Atua, le matou tatalo, ia avea ia lenei TV e fai ma auala matou te fesootai ai ma o matou aiga o uso ma tuafafine, aemaise o le atunuu o salalau solo i itu e fa o lenei kelope. Tau ia ina ia aiaina se loto ina ia lagona pea, ia sisi pea le faamalama ma tepa atu i Samoa, si o matou atunuu pele. Le Atua lo matou Tama e, matou tatalo ia faamanuiaga le Atua e, e le gata i le faigamalo a Samoa i Sasae ma Samoa i Sisifo, ona polokalame aua le atinaeina o le atunuu. Le Atua e, e i ai lau faamanuiaga. Faamanuia foi i Ekalesia Kerisiano uma ina ia tofasi le taua, a ia fotuai mai malama o le taeao, ina ia fusia i matou uma e le taitaiga a lou mana, le Atua e manuia ai mea uma matou te faia. Matou tatalo i lau afio, matou manatua nai o matou tamā ma tinā o e sa matou galulue faatasi e ala i lau talalelei ma lau galuega, ua fuli mai o latou tua, tuliloaina e lou alofa ma lou agalelei, faamafanafana lou agaga, faletua, nofo a alo, aemaise foi o aiga, o ekalesia, o le pulega ma le Matagaluega. Le Atua lo matou Tama e, matou tatalo le Atua e, tele a matou fuafuaga alualu mamao aua le atinaeina o lau feau ma lau galuega. Leai se mea matou te mafaia pe a le faatasi mai lou Agaga, le Atua lo matou Tama e. Lau Afioga faauuina pei ona matou faalogologo i ai i lenei aso i lou fetalai mai mo i matou, tau ia ina ia avea ma luitau ma fafagu i lo matou ola fia auauna pea mo lau afio ma lau talalelei. Matou tatalo le Atua e lo matou Tama e, ia lenei aso, i ai lau faamanuiaga, ia faauuina la matou faalogo i lau upa folafola i lenei aso, e taoso ai la matou faigamalaga i lenei vaiaso aemaise o le agai atu mo le lumanai. Taleni ma tiute ma feau ma galuega ua e faatamaoaiga ai i matou ma e faaaogaina ai lo matou ola. Ia le Atua, matou te tatalo pea i au faamanuiaga mo i matou, le Atua lo matou Tama e. Se taimi o le a matou malolo, ia le Atua lo matou Tama e, tuliloaina pea i matou e lou agalelei ma lou alofa. O nisi na o matou tatalo, Tama, ua mafai ona matou faaleoina faatasi ai ma le anoanoai o tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, ua matou ofoina atu i luma o lau afio, ina ia faia pea lou lava finagalo, ae aua lava o matou loto. O lo matou tatalo lea ma le olega ua matou ole ma valaau e ala i lou suafa Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Ua uma le galuega a le tagata, le Atua lo matou Tama, ua matou tuuina atu i luma o lau afio e galueaiina e lou mana, ina ia matou lagona lou fetalai mai mo i matou. A o le manuia ma le filemu o oe le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ia i luga lea ia i matou uma ma lau fanau i le lalolagi, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.